No buzó? Sóiyi amanotdar eri. Te añára de asé endilla amanotdar etokkal no fai. Ehón de asé Allaye uggúa amanotdar de asé añáráre foóñsaiye. Zibá niki Abu Ammar Zununi. E manúiccúa zedin añáráttun foóñsaiye, édin loti de asé añárár báiggo kúli giyé goi. Te hotá óilde, ehón zetará niki elómdar kuwalail, manúic inor bútore honó ki nái. Háram halal ki nái, sinno nái. Ítarar de asé nozor bicí de asé feçor uzu óigiyoi. Te étolla añárar kamiyab de asé kagi óiye. Incálla salai zo, salai gile age ar fore ki, Ruáingar maar fuain de ki, maye ki héndilla uggúa fua elómdar ki no tulí táibo né, no ói táibo né? Etókkal baade añára de asé uggúa amanotdar zettót faiyí, ubóu Allaye de asé milaibóu, montot tuáñra de asé dóijjo dóri salaiyére zo, yían ekku dine honó cánti óde ziníc noó. Yían ekku dine honó din héndilla noóibou. Toi yá Allah dile asté asté, 8-9 bosóror bútore maincé túramura, yíantu hotodin, 2006, 2007-ot, eçé ki óil? Boóut kissú thanathaní noóile áñtura loi uddúa manúic baijjé, maijjé noó niya. Yá híin asté asté, asté asté, sóiyi honnúa, nasóiyi honnúa, Ruáingaye de asé Allah dile basi, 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 hoikká bicí óigiyoi. Abu Ammar Zununir foikká de asé manúicor ki aigiyoi. Sóiyi de yían, óine? Yían íbaye sóiyi rastar uore de asé duñródde yían, manúic 90, 95, 97% ehón yíar uore óigiyoi. No buzó? Tóile tará ziín elómdar kuwaiyére duñjjíl, híin de asé misá de yían, maincé de asé zani fari faijjé uá. No buzó? Zani félai faijjé. Asté asté, asté asté aró zanibóu. Toi dóijjo dóra foribóu eiyéri. Toi ar uggúa báiye yían mazé hotá hoódde, tará bóle sairgúa gurúp aiccíl. Héçe de asé RSO ye de asé kessú no goré de yían. Toi Islami mal loiyére de asé, Arono, Tarono hoódde hítara loiyére de asé kessú ham goittó sail. Tará fode foicá sára, nizor foicá loi goré de, Islami maát hoó de íba. Ei se hoór, ó bazi ól, Islam nam diyére becá-becí uiththíl endilla. Becá-becí uiththé. Ze dekó, tuáñra Saudi Arobor giya harbar, Dubbair harbar dekó. Ítara bóle Sunni Musolman, Iran bóle de asé Ciya Musolman. Ciya loi matilé ki ói zaiboi? Hákikotor mazé tuaitó sailé, hákikot tuaitó sailé, ehón Islam honnúa, Sunni Islam, Sunni Musolman honnúa, Ciya Musolman honnúa, hákikot tuailé de asé tuáñra eçé kessú dekór ná. Allar nobiye maná goijjé dé, zettór mazé 1,14,000 manúic Arafator maçót mazé de asé tíyaiyére tokolif goijjíl hédin. Ki hoiyé? Honó hálotor mazé oinno honó dórmor manúic, tuñí zodi ítare foran haçi hábaile uddúa, tuñí tar foikká, tare tuáñr foikká gorí banai nofaribá. Tuáñr forannán di félaile uddúa noóibo. Zetodin tuáñr imannán tare nodo, kolma firai nodo, Te ze uçók boiçók goré, híanot mazé tuñí no zo, etodin tuñí tar afona ói no faribá. Héen hoiyé de hían. Islam, dine Sunni, Sunni musolman kuálar, hítara yían loi milai sailé, óiye né? Ítara Cíya bóli hoódde no né? Cíyaye de zaga no de. Cíyaye zaga no de de bóli to maramari óiye. Sunniye, Sunni musolman bóli hoi nam diyére, taré góror bútore gola eriyére de asé, ziín bonduk walaito sar, iín Allar nobiye yián goittó hoóil néki? Hoóil né? Tuáñra loi tará loi ek ói no faribá, héen hoóil de no né? Toó hé hísabe Sunnir bútore yó Islami maat hoódde íba loi, Islam bóli hoi nam besódde né? Nam besódde né Islam hoó? Nam no besiyó, hamot zo. Kiyá? Añára duniyair mazé etókkal óiye, 60 bosór bos óiye, manúic uggúaye, uár mazé zomaat uggúa cúru óiye, mozime azan diyé, uár mazé de asé, imame kerat cúru goijjé, tuñí uzu banaiyére, híyan mazé tíaito hoiyé de. Fisóttu zai tíaito hoiyé de. Tuáñre eggúa sira goríyeré, héndilla faáti banaito, e duniyair mazé añára Allar nobiye no hoiyó, Allar nobir ottór no goróiyo. Toi tui Islam kene nam dili? Islami maat bóli hoi kiyólla nam dili de? Tui kiyór Islam? Há? Óre uzu banaiyére moloiye kerat nuwas cúru óiye. Imamoti cúru óiye. Tui fisóttu zaiyére tíabi de na. Toré hone hoiyé Islami maat bóli hoi Islam, Islam nam besódde na? Há? Kiyór Islam? Sunni Islam na? Toré hone hoiyé de? E toré hone hoiyé de re? Islam? Islami maat bóli hoi nam diyódde? Gurúp banaibálla saódde na? Banasá na. Musolman, Allar nobiye ziyán cíkaiyé, yían óilde musolmani de. No dekór, Dubbair mazé, Dubbai giya Cék Rocídor zigua, Céke Mera, fúnibattú baade ar honikóttu nari giyé. Maiyafuain hodin ettú fún, beggúnottú nai. Híbar yián ki engori uidda gorí, huzuror zi Fatema yó deháil niki? Endilla gorí? Eé? Yián ne musolmani? Musolmani endilla niki? Yó tuñí Islam maat diyó de. Islamor maator mazé héndilla niki? Héndilla de no falla. Niyot zai uore imame nuwas foredde cúru goijjé de iyót, zomaat íbar mazé cámil óito hoiyé de. Eçé Islami maat no manaic. Islamore engori no besic. Mor sura hañzi hába, giya, mor sura banaiyére de horgo banai no háic. Héçe tíyagói, cúrot zaiyére. Katarot zai tíyagói. Toi baade hotá. Héçe asé de íno boro boro muháddes ókkol, moloi ókkol. Eçé nam no besic gái. Óine? Ar uggúa giya Nobi son gurúp. Honnán mazé ín? Eé? Tuáñra, añára híinor zibonot uddá ki no biccác goríbar nái óni, hé dun foicá wala yó eçé nái yó. Eggúa salai faribár asé dé. Ki añára zat ó uggúa, dórmo ó uggúa, manúic ó ek dhoilla, zaga yó ekkán. Añára uggúa salaibar asé dé. Duwa, soiddúa nam eçé no besiyó, nam no diyó. Barbar, barbar, barbar mana goillé yó, tuáñra de asé, hotá ín loi eçé gurufe gurufe no ainnó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.